Governu liuhusi Ministériu Justisa koloka kandidatu judisiáriu na'in 24 ba kontinua sira-nia estájiu profisionál iha Portugal. Kandidatu judisiáriu na'in 24 ne'e sei koloka ba Portugal iha loron 27 fulan Dezembru tinan 2025. Ministru Justisa, Sérgio Hornai, husu ba kandidatu judisiáriu sira atu aproveita didi'ak, preenxe ho espíritu nasionalizmu no patriotizmu, nune'e wainhira fila mai bele kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Lejítimu ba iha formasaun durante ita-boot sira-nia estadia iha ne'ebá. Aproveita frakeza sira ne'ebé mak iha, lakuna sira ne'ebé mak iha, ita-boot sira preenxe ho espíritu ida nasionalizmu, patriótiku, para atu nune'e ita-boot sira fila mai atu bele kontribui ba rai ida-ne'e. Ita-boot sira la'ós ba atu ba festa, ba iha ne'ebá para atu bele manán tan, batalla ida tan, para atu bele simu konkista ida-ne'e. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino apresia ho esforsu kandidatu judisiáriu sira-ne'e. Governante ne'e rekoñese presiza tebes atu reforsa servisu tribunais nian, tanba ne'e hanesan pilár importante ida, nune'e ho prezensa formandu sira-ne'e bele preenxe no hakat hodi reforsa instituisaun ba oin. Reforma ne'ebé maka lidera husi Mana Lúcia, mai para atu kompleta, mai para atu hametin, mai para atu bele preenxe lakuna sira para ita-nia instituisaun ne'e bele forte liután. Ita iha komitmentu para harii instituisaun sira ho timoroan rasik i apoiu, sempre apoiu husi, liuliu husi Portugal. Depois de 22 anos, ita hanoin katak presiza liután atu reforsa husi elementus importante para atu reforsa ita-nia servisu tribunais nian. Ita hatene pilares ida-ne'e pilares importante, husi Ministru Justisa nian, to'o fali Prokuradór Jerál, Defensór Públiku, mas ho formadu sira-ne'e mai fali, ita hanoin preenxe ona, ita bele hakat liután. Apresia tebetebes ba pioneiru sira. Nune'e mós formanda Flaviana José Cristóvão, husi Ministériu Públiku informa, sira sei bá kontinua formasaun estájiu profisionál iha Portugal, hodi aumenta sira-nia koñesimentu no abilidade di'ak liután. No wainhira fila mai Timor, bele sai prokuradores ne'ebé exelente, hodi kontribui ba instituisaun justisa iha rai-laran. Atu bá kontinua ami-nia formasaun prátika iha Portugal, atu kompleta tan fulan neen iha ne'ebá, hodi bele aumenta tan ami-nia koñesimentu di'ak, ami-nia abilidade di'ak, no ajuda atu fila mai karik kontribui di'ak ba justisa ita-nia nasaun nian. Aprende kada difikuldade, hetan oportunidade di'ak para hodi bele hatene, aproveita formasaun ida-ne'e. Tanba malae barak mak mai iha ne'e gasta sira-nia tempu. Entaun ita bá ne'ebá, ita mós tenke fó ita-nia kontribuisaun, ita-nia esforsu maka'as iha ne'ebá, hodi aprende kada lisaun, ou kada oportunidade ne'ebé mosu mai, labele ta'uk atu hasoru. Para aumenta ami-nia koñesimentu di'ak, ami-nia abilidade di'ak, atu sai prokuradores ne'ebé mak exelente, kontribui ba ita-nia instituisaun justisa nian di'ak. Portantu, kandidatu formandu 24 ne'e, kompostu husi juís hamutuk na'in 13, prokuradór iha na'in hitu, inklui defensór na'in haat. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.